La ville sans l'or. Fragment de Francisco Luis Bernardes. En la ville muette et solitaire, ma voix éveille une profonde résonance. Pendant que la nuit descend, je prononce un nom, et ce nom m'accompagne. Puissante est la solitude, mais elle succombe sous ma voix énamourée. Rien d'aussi intense qu'une voix quand cette voix est celle de l'âme. Dans le son dont elle retentit, j'entends le son d'une lointaine musique, et dans la force qui la meut, je sens la chaleur d'une lointaine flamme. Car ma voix est un vague écho de la musique sans cause, car mon amour est une étincelle de ce foyer qui éternise ce qu'il embrase. Pour peupler ce désert, il me suffit de prononcer une parole. Le doux nom que je dis pour le peupler est celui de l'or. Quand ma bouche l'ignorait, la solitude était plus béante que le silence. Quand ma bouche était muette, mon cœur était invisible comme le vent. On savait qu'il vivait à cause de la chanson où il se trouvait emprisonné. Mais il vivait ailleurs. Pour les choses de ce monde, il était mort. La pesanteur des heures fut plus intime que jamais en ce temps-là. La terre était obscure, car dans le ciel manquaient les étoiles. La source d'où jaillit la lumière qui illumine le cœur était desséchée. Que serait devenue ma vie sans ce nom que je prononce dans le désert? Que serait devenue ma vie sans cet amour qui de loin m'accompagne? Je n'ai jamais autant senti le voisinage de la femme par moi chanter. Quand l'amour est présent, rien ne subsiste de caché ni de lointain. Même si des lieux s'interposent entre nous, rien ne nous peut séparer. L'amour vainqueur du temps est aussi à couvert de l'espace. Entre le bonheur et ma vie va s'effaçant la différence d'hier. Parce qu'il existe, l'être que je nomme fait que j'existe sans trouble et sans douleur.